West Karbi Anglong District Amreng Constituency keparlo Sar Ucha Enghi arong arat atum tangka chirung choreksi kedam kevang kejoi keji aphan pura kilometer throk sose ajak tovar kacheselam asai kedeng. Karbi Anglong Autonomous Council kachari arta ningkan throksi kep plengdet aphi ta West Karbi Anglong keparlo Sar Ucha havar pini arni anta kemesen lapen ke-iksi atovar chelengdun long vangvedetlo. Aphongtin asorkar chari setame bangso havar aphan ardi kipiponpe mate poriborton pu arje kethekdun longledet ajok sai jokje rong arat thurpak pen nempo, arphek, hanso, hen bonghom, soksang kachojor pen kachibirti atangka chirung choreksi JCB pen tovar kehut kacheselam asai dengponlo. Alanglitum ningduk lapen kaningri alamthe kachepaklang ateng ke Langhemphi Hamren ahithi le dunji seta am-i aroi chaklok dondon ave. Hapu Jirikindeng ahithi le dunji seta Amreng aroi chaklok dondon ave. Labangso arong ke isi langlom alongsi dokok. Atok ano pu amat nanglang abang ta ave. Keso kun-e ta kachinghor ponnang, dawai daru, biji, saline theklongle lapen chinine. Keso kachepon ahut tovar ebeng kithi kejang lapuson akesung ta chetong nanglo. Lasi Baithalangso MLA Rupsing Teron lapen Team Karbi Anglong kachari Tuliram Ronghang aphan nangrap vektha pusi kachiningri padopon. Ahavar mane Sar Ucha arat atum kedo kesung pen kachechak selet lapen kesung keboi kachechak selet ajok nelitum phelo nimpo lapen luthe hanso choyor chot pensi nelitum umpaveng to Sar Ucha, Sar Ucha arong along, ali long ali kapeleji aphan nelitum chirung chirek pensi pini nelitum JCB cheponlo lapen nelitum kam klem rapet akorte atum an setame non pu labangso JCB kepon atovar kethan kadokave nelitum akorte chetongpetlo. Lasi lason thakthak nelitum rong rup along kachirung chirek pen kachibor-i lapen nelitum jakong horang kacherap ason thakthak non kedovoi BJP asorkar, mane alangtum, Tuliram sir lapen MLA sir, alangtum setame nelitum aphan nangkanghon kangjinso jongsi do pulo tangte nelitum Sar Ucha a-PS along labangso ali akethedung kapeleji aphan tangka sikai si hini setame nangtum nangcherapdun pulo tangte kurvangthu. Lason thakthak Team Karbi Anglong nelitum Sar Ucha PS along aphan nangtheklongledet tahai bon. Lasi nelitum mangkat hipi kamathalo. Lasi non pini nelitum labangso tovar nanghutlo. Laso tovar nangkehut pen Sar Ucha PS along alangtum Team Karbi Anglong se, abangphu atum arnisi arni nangtum nanglang pen nangrap thekvek nai pusi chiningrilo. Hamren pen Daniel Enghi, Karbi Anglong Live.